Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang Jumaat antara asar dengan maghrib kita akan isi dengan satu pelajaran akidah di bawah tajuk Taqdis. Taqdis maknanya mensucikan sesuatu secara melampau, secara berlebih-lebihan. Persoalan takdis ini termasuk persoalan akidah. Akidah seseorang boleh rosak andai kata mereka melakukan takdis. Apakah terhadap seseorang atau terhadap sesuatu yang bersifat melampau. Seperti takdis mensucikan seseorang yang bergelar wali Allah. Seorang kiai, seorang ulama, seorang habib, atau takdis terhadap pemimpin-pemimpin tertentu. Puja dan sanjung melampau-lampau, macam tak ada silapnya. Malah Ustaz berani mengatakan takdis ini jangankan terhadap wali-wali Allah, habaib, keturunan Rasulullah, para pemimpin, takdis terhadap Rasulullah pun tak boleh. Kita disuruh menyanjung Rasulullah. Tetapi bila sampai melampau, itu maknanya takdis, tak boleh. Yang berhak kita takdis, sucikan, bersihkan dari segala kekurangan, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa. Sebab Allah sempurna belaka. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempurnaannya mutlak dari sudut segala aspek, dari segala sudut. Takdis hanya layak untuk Allah. Kalau ditanya apa sebab Allah saja yang layak mendapat takdis, pensucian. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala punya nama Al-Asma'ul Husna. Nama yang terbaik belaka. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-A'raf ayat 180.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu, berdoalah, sebutlah kepada Allah dengan menyebut nama-namanya tersebut. Satu. Yang kedua, semua perbuatan Allah adalah baik belaka. Semua perbuatan Allah ada hikmahnya, ada kebijaksanaan di balik perbuatan-perbuatan Allah. Walaupun perbuatan itu kita nilai sebagai negatif. Seseorang mendapat musibah, seseorang dapat sakit, seseorang dicipta dalam bentuk begini dan begitu. Mesti ada hikmah di balik itu. Dan Allah boleh berbuat apa saja. Sebagaimana firman Allah, fa'alul lima yurid. Allah boleh berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Surat Hud ayat 107. Dah dua. Pertama, namanya baik-baik belaka, al-asma'ul husna. Dan setiap nama itu mengandungi sifat. Yang kedua, segala perbuatan Allah adalah baik belaka. Mesti ada hikmahnya. Nah, sebab ketiga, yang layak mendapat takdis hanya Allah. Karena nikmatnya sangat banyak. Yang jika mau dihitung, tak dapat kita hitung. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Ibrahim, ayat 34, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Andai kata kamu ingin hitung nikmat-nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Apakah sikap seperti ini ada pada insan? Hatta Nabi Muhammad tidak boleh kita takdiskan. Ta'zim boleh. Kita sanjung, kita puji, itu ta'zim. Takdis tidak. Baginda juga sakit, baginda juga wafat. Takdis hanya milik Allah. Jadi berdasarkan kesempurnaan Allah yang mutlak, sebagaimana contoh-contoh di atas, maka hanya Allah saja yang layak dan berhak untuk ditakdiskan atau disucikan. Dia tidak ngantuk dan dia tidak tidur. Lam yalid walam yulad. Allah. Dia ingat senantiasa, tak pernah lupa. Dia adil senantiasa, tak pernah berbuat zalim. Dia kuat senantiasa, tak pernah lemah. Dia maha suci dan terpuji dengan sendirinya dalam semua aspek. Yakni Allah. Pelajaran petang ini, takdis, sangat mustahak supaya kita boleh berhati-hati. Ingat, syirik terjadi di atas muka bumi adalah gara-gara takdis. Satu demi satu orang-orang alim di zaman Nabi Nuh meninggal dunia. Lalu mereka buat patung-patung orang-orang alim tersebut. Diletakkan, dipacakkan di tempat-tempat tertentu. Akhirnya patung-patung tersebut disembah. Semua itu adalah bermula daripada takdis.
Itu sebabnya mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang sangat kita membuat patung. Jangankan membuat patung, menggambar atau melukis makhluk-makhluk yang bernyawa juga haram hukumnya. Adapun selain daripada Allah, mereka hanya berhak dan layak mendapat ta'zim yang sesuai dengan kedudukan mereka di sisi Allah. Dan cara ta'zimnya juga mestilah sesuai dengan cara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ta'zim Nabi boleh, malah disuruh. Bila nama baginda disebut, hatta pada hari Jumaat, khatib menyebut, telah bersabda Rasulullah, jamaah di bawah menyambut dengan sallallahu alaihi wasallam, walaupun ketika itu kita dilarang bercakap-cakap. Itu ta'zim, bukan takdis. Bila bersalawat, kita disuruh supaya berdiri. Itu takdis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang. Ketika baginda datang, lalu para jamaah semuanya berdiri, kata Nabi, ijlisu, duduk. Apalagi sampai mendakwa apabila kita bersalawat, roh Rasulullah datang. Lagilah khurafat. Nah, kalaulah terhadap insan yang paling mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dilarang takdis. Kita hanya boleh ta'zim. Segala suruhan baginda dalam bentuk suruhan, ucapan atau perbuatan atau takrir, kita ikuti. Kita turuti. Seperti doa-doa yang kita ajar pada pagi tadi. Itu namanya ta'zim. Begitu juga bila ta'zim terhadap sesuatu. Hari Jumaat, ta'zim. Karena hari Jumaat hari yang sangat istimewa. Disuruh supaya baca surat Al-Kahfi, baca. Disuruh supaya banyak bersalawat, banyak-banyak bersalawat pada hari Jumaat. Itu namanya ta'zim, bukan takdis. Okey. Ingat hadirin dan hadirat, pelajaran takdis ini hanya satu siri hari ini sahaja. Minggu hadapan kita akan belajar topik lain. Wala dan bara. Itu juga sangat mustahak. Nah, sekarang kita masuk. Apa maksud Pak Ustaz takdis terhadap seseorang? Mensuci-sucikan seseorang. Dan apa hukumnya Pak Ustaz? Kita telah katakan tadi, takdis hanya layak untuk Allah. Karena Allah Maha Sempurna. Kepada seseorang tidak boleh takdis. Jangankan pada alim ulama, jangankan kepada habaib keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terhadap Nabi Muhammad pun tak boleh kita takdis. Juga jangan takdis kepada mana-mana pemimpin. Walaupun beliau idola kita. Walaupun beliau orang yang kita sangat sanjung. Takdis tak boleh.
sehingga akhirnya puji secara melampau, macam tak ada silap salah sedikit pun, rosak akidah. Bukan hanya terhadap ulama, terhadap pemimpin juga haram hukumnya dan boleh merosakkan akidah. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksum, tak pernah buat salah. Itu saja takdis tak boleh, apalagi manusia biasa, umatnya. Untuk pengetahuan semua, takzim ada dua jenis. Menyanjung, memuji ada dua jenis. Pertama, namanya ta'zim masyru'. Ta'zim yang disyariatkan. Ta'zim yang digalakkan. Ta'zim yang dibolehkan. Namanya ta'zim masyru'. Yang kedua namanya ta'zim mamnu'. Ta'zim yang dilarang. Yaitu apabila membesarkan, mensucikan seseorang secara melampau, namanya ta'zim mamnu'. Dan ta'zim mamnu' inilah dengan bahasa lain disebut dengan takdis. Takdis berasal dari akar kata yang sama. Baitul Maqdis, rumah yang suci. Roh Muqaddas, roh yang suci. Kaf, Dal, Sin. Itu sebabnya satu di antara nama Allah adalah Quddus, yang maha suci. Manusia hanya boleh diberi nama Abdul Quddus, hamba daripada Allah yang maha suci. Qaddasa yuqaddisu taqdisan, maknanya mensucikan. Takdis hanya layak untuk Allah. Berdasarkan kepada prinsip di atas, yaitu ta'zim terbagi dua. Ta'zim masyru', ta'zim yang dibolehkan kepada sesuatu atau kepada seseorang, asalkan ta'zim itu pada batas-batas dan cara yang diperbolehkan dan diizinkan oleh syarak. Hormat orang alim, hormat Pak Kiai, hormat para ustaz, hormat pada guru, hormat pada ibu bapa atau nenek. Asalkan pada batas-batas tertentu. Jangan melampau. Tetapi manusia tidak berhak ditakdiskan. Ta'zim boleh, ta'zim masyru', tapi manusia tidak boleh ditakdiskan. Sebab takdis maknanya ta'zim mamnu', ta'zim yang dilarang. Sebab yang berhak mendapat takdis hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau dengan perkataan lain, tiada takdis hanya untuk Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Akibat sikap takdis seseorang. Ini poin penting. Akibat takdis seseorang, maka timbullah akhirnya penyembahan berhala di kalangan orang-orang musyrikin. Seperti yang Ustaz jelaskan tadi.
Syirik pertama terjadi adalah di zaman Nabi Nuh. Ketika orang-orang alim satu demi satu meninggal dunia, mereka buat patung. Akhirnya patung itu mereka sembah. Itu sebabnya patung-patung itu namanya adalah nama-nama orang alim. Ada yang namanya Munat, dari orang alim yang bernama Manan. Ada berhala patung itu namanya Lata, dari kata ilat. Ada patung berhala itu di mana dinamakan Uzza, yaitu orang alim yang bernama Aziz. Dan itulah nama-nama patung yang disembah oleh Abu Jahal, Abu Lahab, musyrikin Makkah. Lata, Uzza, Munat, dan lain-lain. Semuanya diambil dari nama orang-orang alim. Itu sebabnya hati-hati kalau tidak menyanjung seseorang. Dia kiai ke, dia ustaz ke, dia murabbi ke, dia mursyid ke, dia habib ke, tak boleh secara melampau. Hormat boleh, sanjung boleh, dalam batas-batasnya. Kita yakin konsep dewa-dewa suci. Kita yakin konsep dewa-dewa suci dalam agama Hindu adalah kesan daripada sikap takdis kepada seseorang yang sudah melampaui batasan. Umat Islam diingatkan agar jangan meniru dan menyerupai sikap musyrikin. Apa contohnya Pak Ustaz? Datang kubur-kubur keramat tertentu. Datang kuburan wali-wali tertentu. Bawa makanan, bawa buahan, bayar nazar, bawa kulit, maaf, bawa pulut kuning. Kononnya bayar nazar pada keramat anu, keramat anu. Semuanya itu adalah takdis yang dilarang oleh agama. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, bila perkara itu berlalu pada zaman-zaman silam, segera tobat. Sebab dia dapat merosakkan akidah. Jangan ulang balik. Tobat nasuha sekarang juga. Jangan datangi lagi kuburan-kuburan orang tertentu sampai mendakwa bila berdoa di atas kuburan-kuburan tersebut, doanya lekas dikabulkan. Itu yang kita telah sebut sebelum ini. Jangan kamu jadikan kuburan itu sebagai tempat kamu beribadat. Berapa banyak orang-orang kita bila pergi ke Timur Tengah, pergi ke kuburan anu, ke kuburan anu, kuburan anu, seperti di Jordan, seperti di Turki, seperti di Mesir, seperti di Yaman. Ziarah boleh, tapi jangan sampai ada unsur takdis. Hadirin dan hadirat, kita berpindah kepada Islam di Nusantara. Semua kita tahu sebelum Islam datang ke Nusantara, berabad-abad lamanya orang di Nusantara, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Selatan Thailand, yang selalu dipanggil dengan Nusantara, telah bertapak agama Hindu. Buktinya, ada Candi Borobudur di Yogyakarta.
ada Prambanan, ada Mataram, ada Sriwijaya di Palembang. Semuanya itu adalah candi-candi milik orang Hindu. Islam datang sama ada dari Hadramaut melalui Gujarat atau melalui Cina dari utara. Islam datang ke Nusantara. Nah, karena masyarakat yang sedia ada ketika itu beragama Hindu, mereka sebar Islam secara mudah. Kadang-kadang melalui alat-alat kesenian, melalui gamelan, melalui kuda kepang, melalui kesenian ini dan kesenian itu. Memang penyebaran Islam itu hendaklah dimudahkan untuk diterima oleh masyarakat tertentu. Sebagaimana sabda Nabi, yassiru wala tu'assiru. Permudahkan orang memeluk Islam, jangan dipersulit. Qarribu wala tunaffiru. Approach, rangkul para jemaah, jangan membuat mereka lari bertempiar karena penyampaian Islam yang terlalu keras. Begitu kata Nabi dalam konsep berdakwah. Karena kondisi audiens zaman itu sudah begitu pekat dengan agama asalnya, sama ada Hindu atau fahaman-fahaman dinamisme, animisme, sebagaimana keyakinan orang-orang Dayak, orang-orang asli di Afrika, orang-orang asli di Kalimantan. Mereka bukan Hindu, tapi punya fahaman dinamisme atau animisme, meyakini pokok itu ada roh, bukit itu ada penunggu, dan lain-lain. Lalu Islam disebar dengan cara yang cukup sederhana. Oleh sebab itu, barangkali bapa-bapa dan ibu-ibu yang sudah lansia, 60-an, 70-an, 80-an, barangkali masih ingat ketika umur belasan tahun dulu. Bila ada doa, mesti ada asapan, mesti ada kemenyan. Dia erat hubungannya dengan kebiasaan agama Hindu. Bila ada perkawinan, mesti saja ada yang dipanggil dengan apa itu? Ustaz pun lupa. Disiram kepada pengantin. Tabur-tabur beras dan lain-lain. Semuanya itu ada kaitannya dengan agama Hindu. Tapi alhamdulillah, berkat penyampaian Quran Sunnah, semua itu berakhir. Sebagaimana pahaman puja pantai, puja padi. Rabu terakhir bulan Safar, hendaklah mandi Safar. Semuanya itu ada unsur-unsur syirik. Tapi alhamdulillah, sedikit demi sedikit sudah berakhir. Karena umat Islam hari ini sudah mula belajar Quran, Sunnah, akidah, fiqh. Seingat Ustaz,
penyampaian Islam di Nusantara dengan mengemukakan dalil hujjah Quran dan Sunnah baru lebih kurang 50 tahun akhir-akhir ini saja. 100 tahun yang dulu, 200 tahun yang dulu, walaupun Islam sudah wujud, itu sebabnya tidak sewajarnya hari ini umat Islam masih lagi menjadikan nenek moyang sebagai rujukan atau referensi. Nenek moyang dulu tak buat macam itulah. Walaupun kita bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Bila kita ajar lagi, muncullah akhirnya gelaran. Ini Wahabi lah. Allahu Akbar. Semua itu adalah komen orang-orang yang jahil. Mereka tidak ingat bahawa referensi utama Al-Quran, referensi rujukan utama Islam adalah Quran dan Sunnah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Hadis sahih riwayat Imam Malik. Tertulis dalam kitabnya Al-Muwatta. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Yaitu Quran dan Sunnahku. Dan ada dua lagi sumber tambahan, yaitu ijma' dan qiyas. Itu pun kalau tidak ada hujah dan dalilnya dari Quran dan Sunnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, setelah kita sebut Islam di Nusantara, kita sambung dengan Islam adalah agama ilmu. Islam bukan agama ikut-ikutan. Islam bukan agama agak-agak. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah bernama Muhammad untuk disampaikan kepada umat. Islam agama ilmu. Rujukan atau referensi utama Islam adalah Al-Quran dan Sunnah. Ditambah dengan ijma' dan qiyas. Bila perkara tersebut tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah secara nyata. Itu sebabnya Ustaz ada sebut di sini pada muka surat 145, kalau akidah agama Hindu berwarna hitam. Ustaz tidak maksudkan orang India itu hitam, ya. Tak. Maksud Ustaz, kalaulah agama Hindu itu berwarna hitam, Islam datang pula adalah agama yang putih bersih, melepak. Ada melepaknya lagi. Putih sangat, suci sangat Islam. Karena Islam tidak ada syirik. Islam tidak ada khurafat. Islam tidak ada khayalan. Suci bersih. Sebagaimana sabda Nabi, agama yang aku bawa adalah suci bersih. Kalau agama Hindu adalah agama yang hitam. Hitam maksudnya penuh dengan dosa, penuh dengan syirik, penuh dengan khurafat. Memandang dewa-dewa tertentu itu suci. Itu maksudnya gelap. Islam pula datang membawa agama yang suci bersih, putih melepak. Di dalam kepercayaan mereka, dalam keyakinan mereka. Itu sebabnya pagi tadi kita belajar satu doa yang diajar oleh Nabi.
Allahumma inni as'aluka imanan la yartad. Ya Allah, aku mohon agar aku diberi keimanan yang tidak dicemari oleh keraguan sedikit. Allahumma inni as'aluka imanan la yartad. Ya Allah, berilah aku iman yang mantap, yang kuat. Itu maksudnya. Agama Hindu penuh dengan syirik. Syirik itu adalah gelap yang luar biasa. Hitam legam. Ingat kata-kata Abu Bakar As-Siddiq. Az-zulumatu khamsun. Wasurujulaha khamsun. Gelap ada 5. Pelita yang menerangi juga 5. Ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Tapi kata-kata orang yang paling hebat dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang disebut sebagai nomor 1 dari 10 sahabat yang layak masuk syurga. Abu Bakar. Khalifah Rasulullah yang pertama. Apa kata Abu Bakar? Gelap ada 5. Pelita yang meneranginya juga 5. Ad-dunya zulmah. Dunia ini gelap. Wasiraju laha at-taqwa. Pelita yang menerangi dunia adalah takwa. Taat Allah, taat Rasul. Az-zambu zulma. Dosa adalah gelap. Wasiraju lahu at-taubah. Pelita yang menerangi dosa adalah tobat. Wal qabru zulma. Kubur juga adalah gelap. Wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelita yang menerangi kuburan adalah 2 kalimat syahadat. Wal akhiratu zulma. Wasiraju laha al-amalu salih. Akhirat adalah gelap dan pelita yang meneranginya adalah amal saleh. Wasiratu zulma. Titian siratal mustaqim juga gelap. Wasiraju lahu al-yaqin. Dan pelita yang menerangi siratal mustaqim adalah yakin. Dan yakin pula mustahil dapat dicapai kalau tidak belajar. Kalau tak suka menuntut ilmu. Ini antara lain ilmu yang dapat menerangi ketika meniti siratal mustaqim sesuai dengan sabda Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang rajin pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Ilmu yang membuat kita menjadi terang. Mana yang boleh, mana yang tak boleh. Satu di antara yang gelap tadi, kata Abu Bakar, dosa itu gelap. Dan pelita yang menerangi dosa adalah tobat. Ini, takdis termasuk dosa. Boleh merosakkan akidah. Oleh sebab itu, bila selama ini kita suka menyanjung-nyanjung, wali anu, habib anu, pemimpin itu, tobat segera.
dan jangan ulangi lagi. Allahu Akbar. Ustaz ulang sekali lagi. Kalau agama Hindu itu gelap, hitam, legam, karena penuh dengan syirik dan dosa, Islam datang pula putih melepak. Suci, sesuci-sucinya. Oleh sebab itu, bila umat Islam Nusantara yang dulunya dari gelap, datang Islam, ingin membawa cahaya. Bila dia terima Islam sepenuhnya, sebagaimana yang disebut oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi, imannya akan menjadi putih bersih. Tetapi apabila memeluk Islam sekedar keislaman nenek moyang, tidak merujuk pada Quran dan Sunnah, syirik-syirik khurafat, beranggapan angka-angka tertentu bawa sial, beranggapan tidak boleh kahwin pada bulan-bulan tertentu, beranggapan apabila kita buat ini akan jadi itu, musibah yang akan menimpa, yang dipanggil dengan tiarah, seperti kepercayaan terhadap Kenan. Dan tiarah, kata Nabi, at-tiaratu syirkun. Tiarah itu syirik. Kalau hamil jangan makan itu, nanti anak cacat. Itu tiarah. Jangan berangkat pada waktu ini. Kalau awak bersin di muka pintu, jangan teruskan. Nanti aksiden. Bila itu masih ada lagi walaupun sudah beragama Islam, maknanya agama yang dia anut jadi kelabu. Kelabu. Tidak dikatakan hitam legam, tidak. Tidak dikatakan putih bersih melepak juga, tidak. Apalagi mereka yang malas menuntut ilmu, tak mau dengar. Cukuplah apa yang kita sudah tahu dari nenek moyang. Kita bimbang. Agamanya menjadi kelabu. Hitam tidak, putih bersih pun tidak. Cara untuk membersihkannya, belajar akidah. Ustaz dah tolong dah. Buat akidah 1. Ini akidah 2. Nanti ada akidah 3 lagi. Sangat mustahab. Apalagi semua kita tahu, Ustaz ada sebut pada penghujung Akidah Al-Sunnah wal Jamaah jilid 1. Ustaz dah sebut dah. Bahawa pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut manhaj pembelajaran Islam oleh Nabi kepada para sahabat. Mau Ustaz ulang? Ibadat pertama yang diwajibkan oleh Allah kepada Nabi dan kepada umat sempena peristiwa Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj itu berlaku setahun sebelum hijrah ke Madinah. Sedangkan baginda berada di Mekah 13 tahun. 13 tahun. Setahun sebelum hijrah ke Madinah, Isra' Mi'raj. Sebab semua kita tahu, di antara sebab Isra' Mi'raj, karena Allah ingin hibur Nabi Muhammad yang baru saja kehilangan 2 orang yang beliau sangat segani dan sayangi,
Khadijah istrinya, dan Abu Talib uncle-nya. Orang kafir mula nak bunuh Nabi. Akhirnya Nabi hijrah. Pada tahun yang ke-12, puasa, zakat, haji itu di Madinah. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Jawabannya, tanamkan akidah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Dan sembahlah Allah ikut cara Nabi Muhammad. Itu sebabnya 2 kalimah syahadat menjadi rukun Islam pertama. Baru kedua, salat, puasa, zakat, haji. Umat Islam Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, kalau ditanya saja tentang rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan salat, semua boleh jawab. Syarat, rukun, perkara yang boleh membatalkan puasa, semua boleh jawab. Haji, umrah. Tapi bila ditanya, berapa rukun 2 kalimah syahadat? Apa makna asyhadu yang sebenar? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammad Rasulullah? Banyak yang masih kabur. Itu menunjukkan pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat, bukan dari akidah. Itu sebabnya kita dapati, sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak pernah tinggal salat, puasa, haji, umrah berkali-kali. Tapi masih lagi percaya ramalan bomo. Masih lagi pergi ke kuburan-kuburan tertentu. Masih lagi ini dan itu. Alhamdulillah, kita ada kelas akidah. Ustaz tak kisah orang cakap apapun. Yang penting perkara ini perlu disampaikan. Sebab di antara bahaya syirik, dia dapat menghancurkan semua amal saleh kita. Lihat Az-Zumar ayat 65. Lain asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu buat syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Dan di akhirat nanti, kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Salatnya, puasanya, hajinya, umrah dah bersekian kali, zero. Tidak ada value. Karena ada syirik. Ini takdis. Takdis boleh bawa kepada syirik. Kalau tadi kita sudah bahas tentang takdis terhadap seseorang. Tak boleh. Juga tak boleh takdis terhadap sesuatu. Hadirin dan hadirat. Dalam Islam, ta'zim disuruh bukan saja kepada insan, orang alim ke, wali-wali ke, lebih-lebih Rasulullah, habaib ke, hormati mereka. Itu namanya ta'zim masyru'. Ta'zim juga menyangkut tempat dan waktu. Tempat dan masa. Yang kita disuruh supaya hormati, sanjung tempat-tempat istimewa itu. Masjid, surau, Kaabah, Raudah, lebih-lebih lagi Masjidil Haram yang di dalamnya ada Kaabah. Kita wajib ta'zim. Itu sebabnya sempena Ustaz teringat. Ada ulama yang tidak setuju. Tak setuju apa Pak Ustaz? Bila sejadah
dibentang untuk salat. Ada gambar Kaabah di depannya. Ada gambar masjid, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Kubah hijau, kuburan Nabi di Madinah. Barangkali selama ini kita anggap, oh hebat sungguh. Tapi terdapat ulama mengatakan itu tidak wajar. Sebab kita letak di kaki. Sejajar dengan kaki. Apakah wajar ibu bapa yang kita sanjung dan hormati, lalu kita letak gambar mereka di situ, kita berdiri di atas gambar mereka, walaupun tidak di bawah kaki langsung, tapi dia sejajar dengan kaki. Itu Ka'bah, itu masjid. Tolong, Ustaz cenderung, sejak Ustaz terbaca larangan itu, Ustaz sekarang sudah tidak pakai lagi sejadah-sejadah yang ada Ka'bah, yang ada masjid. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena masjid, Ka'bah, Raudah, Jamarat, Arafah, Mina, Muzdalifah, itu semuanya adalah tempat-tempat yang kita patut ta'zim, hormati, sanjung. Allah yang suruh. Begitu juga kita mesti ta'zim timing, masa. Antara lain, sepertiga akhir malam, luar biasa. Sehingga kata Allah, tidak ada yang memohon hajat pada Allah pada sepertiga akhir malam kecuali Allah kabulkan hajatnya. Tidak ada yang istighfar, mohon ampun pada Allah pada sepertiga akhir malam kecuali Allah ampunkan dosa-dosanya. Maknanya timing itu tuh, timing yang istimewa. Termasuk hari Jumaat, kata Nabi, ikthiru, perbanyakkanlah salawat kepada aku. Bacalah surat Al-Kahfi, sama ada malam Jumaat atau siang Jumaat, disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, walau istimewa bagaimanapun timing itu, tapi jangan kita buat amal-amal tertentu sempena timing tersebut. Isra Mi'raj 27 Rajab. Jangan sempena peristiwa tersebut lalu kita buat pula puasa Rajab, salat Rajab. No. Ini sebagaimana sabda Nabi, la takhussu lailatal jumu'ah biqiyamin min bainil layali. Jangan kamu khaskan malam Jumat saja kamu mau hidupkan malam itu. Malam-malam lain tidak buat qiyamul lail kecuali malam Jumat. Mana ada khusus seperti itu? Lainlah kala Nabi, lainlah kata-kata Nabi, baca surat Al-Kahfi, bukan surat Yasin. Bukan surat Yasin. Kita dah jelaskan pagi tadi atau semalam kalau tak salah. Hanya doa pada hari atau malam Jumat. Hanya buat tahajud dan witir malam Jumat saja. Kata Nabi, la takhussu. Jangan khaskan. Kecuali kalau Nabi khaskan. Perbanyakkan selawat pada hari Jumat. Yes.
Selagi Nabi tidak sebut secara khusus, nah di sinilah perlunya kita penambahan ilmu dari semasa ke semasa. Membuat iman kita dan amal kita semakin baik dan selanjutnya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mengakhiri kuliah kita petang ini, ada seorang sahabat yang ingin bayar nazar. Di Bawanah. Bawanah ini dekat dengan Mekah. Di zaman Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak bayar nazar sebab nazar saya makbul. Saya tidak sembelih binatang untuk bayar nazar saya. Di Bawanah, satu tempat dekat dengan Mekah. Di selatan Mekah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, apa kata Nabi? Apakah di sana ada berhala yang disembah oleh orang-orang jahiliyah dulunya? Ada tak di sana patung atau berhala? Dijawab sahabat yang akan bayar nazar, tak ada ya Rasulullah. Nabi bertanya lagi, adakah di sana ada keramaian secara bermusim yang dianggap makbul doanya? Sahabat jawab, tidak ada ya Rasulullah. Lalu apa kata Nabi? Aufi binadrik. Oh, kalau itu semua tak ada, silakan tunaikan nazarmu di tempat itu. Kata ulama hadis, sebelum Nabi membenarkan orang tersebut bayar nazarnya, Nabi pastikan dulu. Tidak ada anggapan yang bukan-bukan di tempat tertentu. Ada berhala tak? Ada patung tak? Ada tak orang-orang punya anggapan tempat itu bila berdoa makbul? Tak ada ya Rasulullah. Ini memberi makna. Bila ada anggapan seseorang, oh bila kita bayar nazar itu di atas kuburan wali atau keramat itu, dan dianggap pula keramat itu tu adalah kuburan orang saleh, mesti ada keistimewaan. Bila berdoa di atasnya akan makbul. Maknanya pasti tidak akan dibolehkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti bersih. Ingat sekali lagi, agama Hindu itu hitam legam. Karena penuh dengan syirik, khurafat. Islam datang membawa agama yang suci bersih, putih melepak. Oleh sebab itu, bila keislaman kita hanya ikut-ikutan apa yang diwarisi oleh orang-orang dahulu, tanpa membawa apa-apa dalil dan hujjah, kita bimbang, agama kita akan jadi kelabu. Hitam tidak, memanglah tidak, sebab telah memeluk Islam. Namun demikian putih bersih pun tidak. Akhirnya jadi kelabu. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya ceramah kita dalam 1 jam lebih kurang. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kami ilmu yang bermanfaat,
rezeki yang halal, baik lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartad, wa na'iman la yanfad, wa murafaqata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu iman yang murni lagi kuat. Kami mohon ya Allah rezeki yang berterus-terusan, nikmat yang berterus-terusan. Dan kami juga mohon kepadamu ya Allah, kiranya kami dapat memasuki syurga bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga yang paling tinggi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum